Бичурин тата хальхи самана. Ҫапла ят панӑ 15 ҫул каялла Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫре уҫӑлнӑ музея. Ҫак кӗске вӑхӑтрах ячӗпе те, пӗлтерӗшӗпе те вӑл питӗ паллӑ культура вучахӗ пулса тӑчӗ. Кунта ӗҫлекенсене культурӑпа ӳнер ӗҫченӗсене ҫак паллӑ кунпа саламлама чылай хӑна пуҫтарӑнчӗ. Уява кунта чылай маларах хатӗрленме пуҫланӑ. Музея куллен килсе ҫӳрекенсем хушшинче сӑвӑ, юрӑ е ӳкерчӗк конкурсне ирттернӗ. Музее йӗркелесе яракансен хушшинче Маргарита Павлова, Юрий Матросов, Петр Пупин кунта килнӗ ытти хӑнасенчен те тав сӑмахӗсене тивӗҫ пулчӗҫ. Вӑл вӑхӑтра культура пай пуҫлӑхӗнче вӑй хунӑ Павлова Маргарита Яковлевна музейӗн пӗрремӗш утӑмӗсем ҫинчен тӗплӗн чарӑнса тӑчӗ. Пухӑннисем Бичурин тата хальхи самана музей чӑннипех паллӑ культура центрӗ, авалхи тата хальхи культура управҫи пулса тӑнине каларӗҫ. Чӑваш наци музейӗн директорӗ Ирина Меньшикова Бичурин музейӗн ӗҫченӗсем яланах шыравра пулнине каларӗ. Чӗрӗ уроксем вӗрентӳ тата туризм проектне кӗнине асӑнчӗ. Уява килнисенчен чылайӑшӗ музея ҫӗнӗ, паха та пӗлтерӗшлӗ экспонатсем парнелерӗ. Чи хаклӑ парнесен шутӗнче Кӳкеҫ поселокӗнче пурӑнакан Людмила Зиновьева панӑ тахҫан Паха тӗрӗ фабрикӑра алӑпа тӗртнӗ ҫивиттисем тата Николай Александровӑн коллекцийӗнчи хуткупӑссемпе музыка инструменчӗсем пулчӗҫ. Уникальный инструмент тесен Вот сан валли лайӑх япала тунни, начар япала туман. Откусым ҫаксın, ҫаксın. Серебро. Уявра, паллах, чӑвашла тата вырӑсла юрӑ-ташӑсӑр пуҫне китай чӗлхи те янрарӗ. Кунти ӗҫченсем йӗркеленипе ачасем музейра китай чӗлхине те вӗренеҫҫӗ.